Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati dan kami muliakan Alim Balabina Bapak Camat Kecamatan Pituriawa yang sempat hadir. Alina sila surah malabiku Bapak Kepala Desa Pituriasa yang sempat hadir. Sila surahku tomotoku yang manang sini na pengantara na boti buranewe. Engkau kifada takapur ibola tu dengan na boti makun raye. Masing-masing biar lafak daraga-raga ada madeci biar lafak tona. Tuki pada malam pisulata mamagi-magi na lomuangi puangi jama-jamata na to bahagia di nolatu akhirat insyaallah. Bilo dampeng mapamu la capa gamma la tu capa ajeku ya lewat tu tak cinampe insyaallah dia tanah meta asal apa aja nak kulit cawi nono to nak tu dia tanah meta. Apalagi pada paham kita masih ada pekerjaan yang lain selain dari ini. Sini na tamotuaku nariko utang-atangai butingi sama nama itu jodoh. Eko tangga-tangga tapa na buti buranewi sila surat kurustang maco malapi. Itangai benena manis cabundu-bundu. Alhamdulillah mabonde-bonde. Itu makun raya nariko makasih pak kalian nang sumangai tidak musungla dirita. Dan alhamdulillah menyemakini nawa siruntuk kasih sayang akan mendatangkan kebahagiaan. Selanjutnya saya berharap kepada keduanya saling pemengi, saling menghargai. Apa iro keluarga sisa maku kewe okomi warang parang wi temilo tulisi arahkan tuli jama-jamangi ini tuli yala kesibukan sehingga dia nasi di keluarga maka si bolana tapi dia si hargai. Makanya otona tapi tidak saling memuliakan. Maka tidak selamanya gaji mega mapanya manyamang. Tidak selamanya bola malopu mapanya manyamang. Tapi asal si hargai ki korilala namo fajiladan yang dia pasti kisahnya manyamang. Makanya sila surat kurustang de tu nulle sopa bene nariko idi lakay dito sopa mloriadina. Makanya nariko tomelo suru-suru beneta desa tu na marigaga itambay ada papakur sumanga batuan na tabendi buraka kopi tabendi buraka teh pokoknya salamat bicara ki ilo tabe ki makoto tu nariko ang kana tak baja segari loki surya na tabe na alyamana tole tabe na fasa-fasaka namoro pa kada de namelo tapi yero tabak na pawari sabar na sabari makuke maaf majalan datu nareko to silibine yoli asan na pasangannya nabi tak sendiri de nang kanoli asan na bene na tu langsung makademi ya Humairah bene ku macala filina padahal yero watu de ka balas magi na macala filina na sabak ikupole ini jama-jamanna nale pakian na nabita na panakisukan ni okufilina napi macala. Makanya dia naman yol-yol ya sana. Iko dia pala gaga panggilan terbaik minimal yendi yedai jedaro. Iko loki pala panggilan makanya ate de kiyayang. Bebek. Ini mah dibawa. Yang penting aja muli kekurangannya. Apa megato biasa mentah-mentah botak laki na setak macomo ibeni na semua iko na sa lolo botak na sa lokal pasay como yan na dia musi harga-harga mako terung itu padahal maka mo kanya oh istriku yang kusayangi
Aga mu jama-jama, ialah keku yang kupujanggakan. Alhamdulillah. Jadi namoro pak kadade nama kehidupannya nareko tuh si harga-hargai, insya Allah akan mendatangkan kebahagiaan tersendiri dalam rumah tangga. Makanya ku tangga-tanggai lah kita, tangga-tangga benita, aga pakai tangai, ajak nabat kita mati pakai, aga paling kasih sayang pakai. Apa nareko pak kita mati pakai, kan maningiki. Angkana kana bosangi betuangan na waktu nama lolo cantik waktu nama lolo magerta magari ke 20 tahun yang akan datang magari ke 10 tahun yang akan datang mamula di makarefu watakali mamula di mafuti gemen dari kota apa di kita angka to mangingin ni tetapan apa sangata wendo cantik mu bagariolo dega gaco cantik ku betoriasa we gertak mu bagariolo dega gaco gertak ku boto sisana 20 tahun maka dewe makon ni roh padahal kuratoni roh jagoan aga pala ipake kasih sayang we mo magajana tapan na beneku alina jajan anakku tanu mo magabarak na doko na lakayku mo panlasang lakayku alina malyang nga foto alina malyang nga galang alina wajang nga malyang nga wadi persatuang barang ko fakir juga kebutingin mo magajana mo dilena jadi narik ko makoro prinsipe na mo maga kasin na taweri saliwang makure macantik burane magerta tanya tapan irita agi pau wat di jaji cantik ko na beneku wat di jaji magerta ko na lakiku ni kede mulai kalanyawi ke keluarga baga tanya ko sa nyaman-nyaman makanya alena sifat dua sila suraku itu sila suraku to buat timparu manyamang mo patu awal-awal itu wah majami lo na makan ini ba sifat do punelino yelengi makontra mana mi pokoknya ini ba sifat do punelino na reko to buat timparu mo pa majami lo na makan talap ko bace di aje na benewe we tagapo kidinda we kakimu yang tertabrak hatiku yang tertusuk buat timparu mo bi more lakena nasa more kikanda maka ki obat maka kiawe tidak bisa kak dengar ki batu buat timparu mofi tapi dia na menta macua-cuani talap pun aja na benena talap pun kan ada setegi mutar matamu mana na jejak mana mau pakai makita more laki nasa more siko aki coba atau lepo kajok-kajok kok maga nih apa yang terjadi kupasangi ajak lalu na yemiro pambulan atau suburan nuranu ajak lalu apa lagi makin itu ayat la yukallifullahu nafsan illa usaha dek dari yuji sing ditau saliwangi pun dari kemampuannya maka jangan berharap koto malibini dek ujian maka ada amati malibini teh dek ujian wow megala ada ujian cantik pasangan ujian majai tapana aja memang nih pau pokoknya bagertak lah ke ujian majai tapana ini mana misalnya dek agak dek ujian tapi bagaimana caranya dek dari yuji sih ditahu saliwangi pode di kemampuannya maka banyak sengaja dewe dari kongka baco bata rustang angka baco bata hasni apa de petugas atau silibine dia kena penyewang de itu gato silibine de gaga sasa di lalana akka de moki ni gana satwalena metan purana malibine dia kena sasa berani kapoi bale awasan de gaga to silibine pak dakwai na lagi na ini na lagi na pak dakwai madami lo na to makara sowan di parikelingan teh decing mari kalian tena siap pernikahan na di pak dakwai bersama toma pengewain doa nai maka itu toma pengewa tahu biasa kita naki malaikat nih ya setidaknya ye ko toma susah ajak na tapa palla mak bicara ye ko toma cai ajak na tapa susah mak bicara rustan baja sangade ko sumpah ikin doa nata ajak lalu kasih fata pedi main doa nai apa mega tuh cendem kurang ya rubenina DJ gagal si sule mi balas ongi kurupana pura si kudara cala bolos sih apa maga papa jagur tuh dijebak jangan saya sampaikan alap biran na burane tagat tuh maga batina pakalapin do anana atau nangan na burane maga batina tunai indo anak maka upasang isila surang baja sangede mo macek-cek ko indo anakmu kon romano bola amakko makoki na itu makun ray ini sama to dia na kumacay lakay na asalang ang kalakay itu lima makko dia gagasak na degante maka padalang kondisi itu dia marah ajakin ning tapang upatapay lima kasi indo anakmu tay bati kalalay ini taburane kong kamapakaro makotor makun ray apa dia saja tu badari macai bawa kurangnya apa tu dia bene melometu dia cairi angke lakena pole ko jama-jamanna angka ni macina menu ten angka ni macina menu este
Latu di mana ko lawan ko orang. Latu di macai padahal ka pakai na sento to. Iya pala mari wajud nalena ini patali sa bawa juta. Masya Allah, maka mana kamu sambut-sambut dikasih, maka mana kasih edekku, itu dah kideng we, kamu pakai bede, namun itu mana masuk namun itu mana masuk edeng, rustaku ganteng, agak lo tanda de rusta, contoh tuh ya kemarin ini hasti mantu de rusta, agak lo tanda we upas-upasaki, maka dia laki nah aja naga masuk nanti dia pakai pelindung, magi nyawa itu apa masuk tuh. Pak namo maga kanja nandre muto ni mamunya de ganyam itu na kesina na rekong kaburane manda sunasi benena masanggara benena na mangu sanggarana maka de benena de ang kasanggaro pasuraki mangu keneng maka de laki na haha itago na macan ko si denrin napa kurung tu sanggara mabulo tapi alhamdulillah di makasih Andre Inarias sang laki menghargai bukan makanannya yang dihargai tapi perjuangannya istrinya yang dihargai. Makutoro na rin kong kalakit tabaja sa nga di hasbi asala pulian di kantong-kantong mabela mo utanga lupa-lupa memang kada way laki ko pulian Andre lase macam ni lase maka ni laki na lase na dong karao to ni sa coba di dong karao to nasa hastaga deku wasing itu lase o kuro pulis mangat de salama ki Enrik itu dan o Enrik ko terima kasih banyak ternyata dong karao to bawa puri ka pare-pare lipa ka lawoy maliapang wala to ko lase ang katulase di Andre ni uy terima kasih banyak deng nandre na lase o cuka na kiki pali-palin cuka maka dia laki na magamoto lase hindi na anin padahal cuka na padahal tapi dia menghormati nah hargai laki na papadega ka makasola mako sa gadina tidak saling menghargai ang kana boleh laki na sama na 100 ribu 200 sa bagi na 200 ribu 300 sa bagi na 300 ribu nala de cek kami poncing ko nala de cek kami laki makanya alle bilingannya kita harus kerjasama dengan baik ipapadapane ang kana si bawa dek nagaga itulah yang akan mendatangkan di dalam keluarga yang terbaik ini tuh sabana tuh maka di ayat Rustang ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa seorang laki-laki pelindung kepada istrinya seorang laki-laki adalah pemimpin untuk istrinya jadi baja segede dan kesusata pasang aja lalu mutilele pawi kakurangata ko tangana tega Abu Cidi mama penyawana mengupload ke Facebook do Cidi bawa suamiku kenapa kau begitu kepadaku dulu kau menyayangiku laut akan kau renangi gunung akan kau daki sekarang engkau malam mengenayaku ku ya Allah Bang Roh komentari kau tahu sabar kisah begitu memang kehidupan ada kalanya kita di atas ada juga kalanya kita di bawah nah komentari sih kenapa mau campur ke urusanku masa sesila masa sana ternyata si laki na dewa pangewa tahu si dewa agak mau mengupload ko caki komentari agak mau mengupload ko media sosial ko caki komentari nah ya sanya libining ang kanang katuma pangewa kwelei si kado matoki kun makanya itu majalah di kiri atau silibiningnya cede-cede ang kasitin cede-cede oh kunyo ang katoji pasanga we namunya ko tangana tawi na pagkasiri to lakin namo ko tangana tege na pagkasiri to bina dena ka betay ka nyamang si mga tabot dena ka betay ka nyamang padahal talo niya na yang mangagam sapa mana ya mana nyamangnya terima tutur dena wati makanya penting sila suraku baja segede dan kasusata ini na misal ya baja segede nang kama pangewari lalana rumah tangga tak ini na misal karena begitulah rumah tangga ang kanang kato si poji-poji ang kato napa si dito si poji-poji maka dia kadana gurupta malamma mito libiningan ngenareko siya malampe susay kumanana lakay amak ko kibene manana bene amak ko kilakay salasay ini tuh nama dari masusan hari kumanana manang apa maka dia lakay dia kag sinute dia kag namo tapere lututo nang open ne lututo magi apa tak boleh sibuk tuh bicara tapi coba ngeri manana beneta ya nana Korea makanya baca saya dewe sila surat kurustan asal tak bulu manana nindo anakmu ala no cek de alternatif elo matinro kami itu makurnya tak bulu manana dia gak masa sunat tuh kepada matinro yang kode boleh matinro andre ko antimo selesai masalah payung itu mah pada warna tuh ya kau pesan dikit nananamu pelu anak mananamu pernah pesan dikit ala sisa ko blender atau do kali ko sudah pinah tege maruka asal mamak ko di blender nananamu apa
ale sisanya kertas asal pulpen lo kajo lo masuk agak milugu po gimana balik ko leso pa uwace selesai masalah. Artinya apa? Mako biro bawa intinya aja mo jampang asal masuk saya manyamamoto kuloy manyamang mako tuh bawang. Makanya sini nih teman-teman tuh mana terakhir sekali yang ingin saya sampaikan, hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Nah iya ya sange pasangan pakaian dari pasangan yang satu. Jadi benewe pakaian na angkari lakai pakaian angkari bene. Betuan na si sampung asiriki, Maka mo to tunya mako makaditawi ni ga manito yero nasa manito ko le betaw riasat nasa way nila. Pagkat na manyama de patuman na masoge manito. Pwede ka manito yero se manito fole boto nasa hahahaan dalami matoboto. Pagalaw taon na makasito si Pana. Ibi ko makaditawi di ka manito yero sa aja may ada. Sombong. Mabangka na ako kito tahu di ba sana cerita kita koyorota tapi narampi kito tahu. Maka jadilah kebanggaan dimanapun kita berada. Makanya alena si Pak sila suratku milo kak mita kisi masing-masing si hargai insyaallah Allah akan memberikanmu keturunan yang soleh-soleha insyaallah. Oke Pak Ruslan siap sila suratku buas nih insyaallah amin ya. Nah si Poji nih gaje si Poji nih ya kado nih magati Pak melubu nih Pak Ruslan Poji nih bene tadi alhamdulillah Pak Poji nih lakai bene apa sih udah nih lah kita kado nih magati melubu nih di si Poji nih deh. Oh jangan, insyaallah. Kawan insyaallah si Boji mampir detonya nih topi mah insyaallah. Bila doa kembali bawah. Semoga Allah meridhoi dan semoga Allah merahmati. Pesan saya adalah ingarangi teman-teman wali-wali yang ada di Betao, yang ada di Boto, ingarangi. Manyamang matutu narik kumanitu sampai matuan. Halo ma, aga kareba Betao ma, aga kareba Boto, madecen na, gitu na, macina kaman reposi ba lama. Macina kaman reposi ba papi. Mago na nasanang kagolo ko babuha ko ma. Weh, randu pa tamotin lupa-lupa. Matampu manito ko matampu. Oh bahagia na. Artinya apa? Tanya itu tua rampara malada na tajan tapi kariba malada lingaran. Ang katalpungi ma pura ni manre, bapak pura ni manre. Apa terus terang? Mega to silibene maku pewe mentang-mentang sogi na matuan na napandangin ti matuan. Mega maku gitu. Sogi berjaya na tamatuan na napandangin ti tamatuan na. Upakolingi taulino makamal ang kapagangkan na tapi kukuha mi makamal di kapagangkan aja mo sombong gara-gara cantikan agal mo sombong ako cantik ada satu tong kata cantik lo gini mewah cegi pu cantik memang kosoy kacalaka ako sanga di dami enggak ucap itu agal mo sasungan sogi kita to sombong agal mo sombongan dia sogi remo nan rapi bola ya benih si mate kololo bola agak gau tidak bisa disombongkan sama sekali tidak boleh. Maka saya berharap tetap jaga yang namanya ukhuwah, tetap jaga persatuan, tetap jaga komunikasi malibina insyaallah. Mudah-mudahan Allah merahmati dan memberikan keturunan soleh-soleha insyaallah. Matunir wala papakai ingat waktu cinampo papalit 5 milo dampeng milo doang ki malampi sunat manang milo doang ki majap pemanang bahagia dunia bahagia akhirat amin ya rabbal alamin. Dari kung katasalan pada setiap kita anak aja tapanci jibului, kung kesalahan pada setiap tiwa aja tapanci ditasi, anak tak iya linola tu akhirat, teman toku ini linola tu akhirat. Mudah-mudahan ada kuda pengetak dari ibadah pun Allah Taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila thoriq. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.